Halo guys, kembali lagi di channelku. Oke, pada video kali ini aku bukan main game ya guys ya. Tapi di sini aku akan memberitahu kalian beberapa sound effect yang biasanya aku pakai saat aku membuat video guys ya. Jadi nama video ini adalah My Sound Effect in the Video guys. Gitu. Jadi ya, sebelum lanjut ke videonya, alangkah baiknya kalian tinggalin dulu tuh sidik jari kalian supaya kalian semua itu nggak ketinggalan dengan video terbaruku ya. Jadi tanpa berlama-lama, langsung saja kita mulai ke daftar sound effect-nya guys. Intro. Yang pertama ada sound effect oke. Yang kedua ada sound effect teriak. Yang ketiga ada sound effect mantap. Yang keempat ada sound effect senang. Yang kelima ada sound effect blob beb. Yang keenam ada sound effect kapal Titanic. Yang ketujuh sound effect potret kamera. Yang kedelapan sound effect bra. Yang kesembilan sound effect lonceng. 10 sound effect drum. Dan 11 sound effect bra. Oke guys, terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini sampai akhir. Buat kalian mau download sound effect-nya, nanti linknya akan aku taruh di deskripsi ya guys ya. Jadi terima kasih, thank you for watching and bye bye.